Udah parudan jahe ya, udah selesai parudannya, tinggal kita peres ya. Nah peresan ini medok bener guys, lihat, medok bener. Ya. Lagi guys, sampai tiris ya guys, tiris bener ya, jangan sampai disisain guys. Pokoknya ini adalah minuman herbal berkhasiat tinggi buat batuk guys, fungsinya buat batuk, napas jadi pada seger ya, buat napas, buat pilek ya guys loh. Makanya jangan dicampur ini guys, gula apa, jangan dicampur air. Nah bentar guys, ini kita gula merah, iya, ya guys, kita tuang sini guys. Oke, gimana guys? Bentar guys. Majuan. 1, 2, 3. Ini dimasak guys biar larut gulanya. Ya, gulanya biar larut, biar enak nanti diminumnya. Wah guys, ini mantap benar. Di oseng-oseng aja guys ya. Iya tuh. Ini minuman mantap guys. Habis minum ini guys, rasanya badan tuh enak banget guys, adem guys. Ya guys, dah tuang ke gelas. Oke guys, tinggal kita nikmatin minumannya. Sampai ketemu berikutnya dan salam sehat.